Jesam izgladila, nek smo vala svratli. Vješ da nije svratla, bilo bi ti nešto. Pa bilo bi mi nešto, lokšta da bi bilo nešto. Zatvoreni prozor, a u autu mi janjeti namirše. Kamoli da sam otvorila, ne bi mi bilo dobro, bolam. Pa 5 dana kod kuće ne mogla zaspada, ja nisam svratla. Džeću jablanicu proć, da ne sratim na jedno janjeće pečenje. Sve sanjala bi ko da janjeti da u životu vidla nisi. Tebo nam jesra pusti pa da mogu usput bijali, prskoj mi svugdje srati. A kad se srati, vi ćeš i sad što jedu. Sra, šta ćemo, ha? Uzijet ćemo bi jednu kilu skupa. A ja, Maja, najbolje, ja bi mogla i ovo krompira. Šta će ti krompir pored janjetne? Malo ga uvaljaš u moju janjetnu i ona ti ima ukus janjetne hazme. Ćemo li kil? Koliko miriše, koliko sam gladna, mogla bi 3 kile sama pojesti. Šta gledaš, taj meni kad znaš šta će naručit? Ne gledam ja hazme da ja vidim šta će naručit, znam ja šta će naručit, gledam cijene, kakve su im fine. Nisam ni znala da ovo ima prije ovdje. Ovo je sigurno nešto novo, Lamp House. Jezbo, ona novo, kako nisi vidjela kod Ilde na storijima? Ne znaš ti storija ni upalt. Nek su vala otvorili malo na Neretvu, pogleda mu jesera baci. Vidi bo ona fiki pogleda, mogli smo se uskada se objavimo na Facebook, ha? Ma kakav Facebook, kakav objavim, ja, to malo kalafleketa još vidi. Ja, dobro si ti, Mahaluša će sve vidit, sve ona zna. Čudi me da nije ni ona krenula sa nama. Bezalkoholno vino, ajmo kolekce živla. Živla ti svojoj koni. Ušto osvježava. Vidi Bona što su nam i vi predjela donijeli. Šta je ono rekao da je ovo? Tut je humus. Falafel i labne, jel? Ko neka Pavla kao ću Boga me umočit. Šta ti hazme tamo imaš? To mene pitaš, ne znam mu nime izgovorit, kamoli. Šta je ovo, kako ono fiki reče? To ti je Bona sam busak, no znaš kako je to fino. Boga mi će mu jesira sve ovo da proba. Pa ću Boga mi jedan odmah za početak. E, moja fikreta, pa nisu ljudi ludi, mi smo ludi balan, pa vidiš, zato postoje ova predjela. Da malo čopneš, da se ne najdeš ovoga, ko? Oči gladni, to bi se probalo. Feri, da probaj ovaj falafel, bit će što je dobar. Samo se ti falafa ima, Feri, djanjetnje. Samo mi žao što brkove obrija, mogo sam malo zamastiti zaposlje. Heh, dobar si. Janjetine, ba zvajte samo zlato janjetine, pa de vidite što su ljudi donijeli, znaš kako je ukusno. Ma ovo ti nema niđe drugo. Ču, pored janjetine jest to. Ne morate, Boga mi više za mene. Ma topi se ustima ko šećer lame sme bluda. Još ću ja jedan komad, Boga mi. Šta je mu je strašno, ne ideš krompir? E, ta ti gledaš u moj danji, gledaj u svoj, evo jesam li izvadila krompir, ja sam. Izvadila ga kukras, jel? Pusti me da jedem šta hoću. Ja pravim dobro janje, Boga mi, al ovo je za prste oblizat. Ma ja ću, Boga mi, u baklavu, ne mogu je gledat da mi ostane, pa makar... Gdje bolam pojedite to janjetne, šta ćemo od nje? Mogla sam zapakovat ponijet. Daj Bona mi jesra, kom ješ nos, djeca ti ga neće kom je, pa djeci da ponesem. E, Maksuš će ti to, djeca jezde, Bona se nada živi na piletni, ostavi to, najla se, pusti. A morate, Boga mi, ja ću sebi malu maramicu zamotat, samo zatraži usput. Aj mu jesra, pa ko da niješ opet svraćat ovde? Tako da ću opet dolaziti, mada svaki put u ovaj Lamp House vratim, kad god budem prolazla. Aj bar se u nečemu slažemo, ženo. Aj Boga ti plati, hajmo da platim još. Ja ću platit, nije štari, ja ću platit, bo. Ono još volam plaćat, ja ću platit. Nema šanse, ja ću platit, bo. Daj bolam, hazme dole splaćao, nema šanse. Ti bolam, ti ćeš drugi put. Aj ja čovjeka, haj kad si navalio, Hajmo. Čekajte me. Mislili ste bez mene u novi Lamp House? Neće moći. Obje noći. A moram ja još za ponijet, čekaj! Dino, gdje ti meni još zamota jednu kilu papir za ponijet? A ja nek se nađi! Moj lono mu leka lepe leketa!